What's up my viewer, welcome back with YouTube channel. Dan kali ini kita akan main PUBG Mobile lagi ya. Dan saya dapat challenge dari teman yaitu itu coba untuk pistol only challenge ya. Oke. Pistol only challenge, dan kita akan melakukannya di map kita akan ke map Wrangle lagi. Di Wrangle banyak botnya. Kalau di Sandro kan dia tuh Miramar kurang bot ya. Banyak kemungkinan kalah. Ya namanya juga noob ya, cari bot lah. Cari bot maaf, aku main cadel. Kita lihat aja dulu. Lama. Skip aja. Oke guys, awal-awal ngelag dulu ya. Oke. Nampak dulu. We will be taking. Wow, well like dapat banyak like. Aduh, ngelag. Kita akan turun di rozok. Waduh, resetku lepas guys. Oke, Zarki. Kita akan, yang penting kita turun di rozok. Kita akan, waduh, ada outside. Ada suara orang tadi, dari negara lain deh. We will taking opposite. We prepare. Duh. Wow. Kita akan mereng. Oke, kita akan sampai ke ternyata kita ke school. Nggak apa-apa ya, school juga good loot sih. Sampai kan 2000 meter sampai lah. Wow. Nggak sampai. Kita lari 500 meter dulu. Tapi ada rumah terdekat di sini. Gak ada. Oke, kalau kena nggak ada, terlari 500 meter, 400 meter. Klik. Gak apa-apa, kita ke rumah ini dulu. Saya bukan rumah sih, ya kayak gudang gitu. Storage. Dari satu orang aja yang mati. Oke, di sini ambil vest. Nice, dapat peluru hijau. Kita nggak ada shotgun. Wait. Oh ya, aku lupa challenge kita ya. Cuma pistol only. Maaf. Kliknya sih. Kita ngambil ini. Oke, ini kita ambil. Oke, pickupnya kita matiin dulu ya. Oke. Dia nggak auto lagi sekarang. Ya soalnya sih auto. Dia nggak auto. Maaf ya, jangan ya. Lupa tadi. Thompson. Waduh, ada apa ini? Oke, ini kita ambil dulu Big Romek. ACP kita ambil.
gasken kita ambil. Itu tadi aku yang buka. Oke, ACP kita ambil dulu. Sini kita ambil bandage. Oke, kita akan ke rumah ini. Kita remove marker dulu. Waduh, ada orang. Oke. Ini kalau dicari kenapa nggak jumpa ya? Waduh, bahaya nih guys, bisa terbunuh kita. Oke. Akhirnya kita jumpa. Ya walaupun gak. Oke. Ya tapi nanti saya kurang suka pakai pistol ini aja. Nanti kita ganti aja, tenang. Ngapain ngambil scope? Tapi nggak apa-apa, kita ambil aja scope-nya. Jangan. Kita akan buang peluru AKM. Oke. Kita ambil aja ACP, mungkin kita akan ganti peluru ya. Kita akan ganti peluru mungkin nanti. Bandage biarin aja. Kita akan ke rumah ini, mungkin ada red dot, mungkin ada miradot atau kok miradot. Oke, jangan ribut dulu lagi azan ya. Ngeliat. Maaf guys, simpan dulu. Oke, jangan ribut-ribut dulu. Azan. Kelar. Ya tapi aku nggak bisa ngambil kelar. Oke. Lihat ya. Oke, ada step. Oke. Sadis guys. Ini buat ya, karena dia simpan banyak barang. Oke, kita minum energi dulu. Kill pertama kita selesai. Wow.
Oke, ini kayaknya sih gak bisa ya, nggak ada red dot. Kita lari dulu. Mana tuh guys? Tapi kita nggak naik mobil aja weh. Kita nggak mau ambil airdrop ya. Kita nggak. Aduh. Wow. Efek ngelag ya. Oke, ngelag tadi di snap. Sinyal tempat tulis. Aduh. Oke, udah bisa. Alhamdulillah udah. Oke. Oke, sedikit. Ya, azannya udah selesai. Oh iya, nice. Udah ada redot, udah enak nih. Ya, tapi kan ini yang kita cari-cari selama ini. Sekarang tinggal cari muzzle. Oke. Peluru UMP. Oke. Kita ambil dulu ACP sebanyak-banyak mungkin. Gaskan. Oke. Oke guys. Jadi kita keluar dulu. Mana mobil kita tadi? Wait. Oke. Aduh, ketiku. Oh. Aduh. Bacot. Wait, apa? Motor ya? Oh iya, motor. Kan bener motor. Siapa nih bang motor? Kasih ke aku aja enggak? Oh, nice. Wusu. Siap. Aduh. Who can say where the road goes, where the day... Mana motornya? Waduh. Oke, kita ngekill lagi. Oke, kita udah 3 kill ya pakai pistol. Oke. Oh. Ya padahal ada Scar. Ya tapi nggak apa-apa lah. Nice. Ini bot nih. Apakah kita bisa chicken? Itu bot guys. Oke, kita udah kill 4. Apakah kita bisa chicken dinner? Kita nggak tahu ya. Oh, sniper. Ya tadi mau pakai sniper sih. Ya, tapi namanya juga kita challenge pakai pistol juga. Aduh. Wait. Kita reload dulu ya. Biar nanti siap waktu untuk persiapan waktu perang. Wow.
Wow. Oke, 5 kill DP. Oke, PS 5 kill. Ya itu tadi bot. Kalau bukan bot ya udah oke. Oke. Rumahnya bolong, guys. Aduh. Kita cari rumah yang nggak bolong ya. Duh, ternyata rumah di Milta hancur, guys. Gelas wadaw. Udah berapa menit? Oh, udah 20 menitan ya. Oh, kita dapat jingle bell. Kan? Ya. Suppressor. Oh, ini untuk sniper. Oke, kita ambil dulu. Oh, baru nyadar. Makanya dari tadi armor kita nggak mantap deh. Oke. Berharap nggak ada cheater ya. Dan kemarin tuh sotoy banget di yang waktu main di Sunhook. Wih, hacker cheater. Sebenarnya dia itu pro. Cuma kan ya mas senang sih di kill sama player biar murni daripada di kill sama cheater ya. Duh, aku kagak jumpa ya. Oke. Oh ya, BTW aku pakai giroskop ya. Oke. Oh, kita udah di area farm. Ini di sini Milta. Kalau kita ke sana, gitu. Kita ke farm. Ini kita masih di ini udah di area farm. Antara Milta sama farm sih ya jalan itu pemisahnya. Jadi kami bisa bilang jalan yang ada di kota farm sama kota Milta. Oke. Aku nggak duduk di kursi ya karena di situ ribut banget guys. Nggak macam suara rada oke jadi. Oke. Tinggal 7 orang lagi. Jadi 8 termasuk aku. Itu zona. Wait. Oh, motor kita ada di sini. Oke, kita oke.
Oke, situ ada mobil guys. Itu ada mobil. Ada mobil tadi. Maaf, oke, udah tinggal 6 orang lagi. Oh, zonanya berpihak pada kita ya. Oke. Langsung mata yang jeli. Kita lihat sekeliling. Masih ada 7 orang. No step. Dadah. Hampir setengah jam ya. Baterai 82. Oke. Orangnya di sana, Oh ya, itu orang. Orangnya lari. Waduh. Kalau tadi sempat aku kill dia tuh, aduh. Dianggap cheater. Oh, itu tuh. Oke, takut juga sih kalau dari jauh pakai red dot gini. Karena sih dianggap cheater ya. Ya takut dianggap cheater sih kalau nembak jauh-jauh. Apalagi pakai red dot sama pistol ya. Oke. Kemarin tadi udah kena sekali hit. Dia tiga orang lagi. Dia apakah kita bisa chicken? Kita reload dulu. Bersiap-siap. Oke. Mode focus on. Saja balik batu dari ke sana. Lihat nggak kayaknya sih bukan cuma temen-temen. Oke, alhamdulillah zonnya mendukung kita ya. Oke, itu ya itu lagi berkeliaran. Kalau mereka dapat baju rumput sih susah ini. Susah ya kan. Aduh. Oke, udah 30 menitan. Oke, karena kelamaan jadi nanti kita potong, kita cut aja ya. Cut bagian yang kurang penting.
Fokus. Oh. Oke. Oh, itu. Di sana tuh. Oh ya, dia lagi prone tuh. Oke, udah berdiri. Oke, dia tahu kita. Oh, dia tahu kita. Dia tahu kita. Dia tahu kita. Dia tahu kita. Oke, itu. Oke. Oh, tinggal berdua. Oke, apakah kita bisa cikan? Sampai segini aja udah bersyukur nih. Oke, deg-degan guys. Orangnya ada di sana. Wow, deg-degan guys. Deg-degan. Oh. Apakah kita bisa chicken dinner? Oh, itu dia. Oke, kita tunggu sampai dia keluar dari rumputnya. Oke, aku melihat kepalanya. Jantungku berdebar. Oke. Lihat dia. Aduh, pakai nggak punya bom lagi. Oke. Oke. Aduh. Hampir chicken guys. Tapi alhamdulillah kita bisa bertahan sampai sejauh ini. Alhamdulillah ya. Namanya juga ya, alhamdulillah kita udah bisa bertahan sampai sejauh ini. Deg-degan banget tadi sih guys. Dia pistol lawan Augil yang menang. Augil. Gila. Namanya juga noob. Oke, kita udah silver. Alhamdulillah. Oke, alhamdulillah. Gemetaran satu badan guys. Oke. Kakiku gemetaran habis. Sungguh gemetaran. Tadi tuh detik-detik menegangkan sekali guys. Oke, sekian video kita kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Saya Jibranda 1007. See you next time. Goodbye.